Inussivimmiit toqqaannartumik aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut. Tulliullugit malinnaaffigissavagut angutini GSS Nuummeersut aamma SAK Sisimiuneersut. SAK-p arsartorissavai Ilannguarstoq Johansen, Angula Lennert, Jens Frederik Olsen, Bruno Sandgren, Jens Lennert Olsen, Søren Kreutzmann, Emil Johansen, Nick Andreasen, Inuuteq Silassen Dahl, Imaanooq Lennert, Nukannguaq Salomonsen, Paul Anders Kværnia, Nicky Davidsen, Albrecht Lyberth, Aqqa Lukas Lings, sungiusaasoraallu Felix Silassen Dahl. GSS-imi arsartuupput Isak Olsen, Patrick O. Frederiksen, Bruno Bager, Miki Aqqala Hallmann, Lars Jørgen Petersen, Karl Frederik Junior Frederiksen, Danny Brandt, Lars Ole Lyberth, Nuka Bilu Hallmann, Kuluk R. Lyberth, Milo Rosing, Eqalunnguaq Christiansen, Inuk Olsen, Andreas Lorentzen, sungiusaasoraallu Johannes Groth. Ippassaq uku tamarmik unamminikuupput, GSS Norsaq HC-mut unamminikuuvoq. Tamaviaangaatsialaarpasippoq aamma unamminermi tassani. Tassa GSS-i nalinginnaasumik kinguaqqanik ajoraluarluni ippassaq unamminerup annersaa kinguaqqavoq. SAK-rmi ippassaq aamma Nagdlunguamut unammigamik aamma takititsilluartorujussuupput. Ullumikkullu takissavarput uku unammisut. Ippassaq qanoq piareersarluarsimatigissanersoq. Ja, ippassaq Ole tamarmik sukataangaatsiarlutik unamminikuupput, GSS-imi isersimaqqaartuni pingasunik allannguuteqarpoq. Kuluk R. Lyberth, Nuka B. Heilmann aamma Karl Frederik Junior Frederiksen ullumikkut isersimaqqaarput. Pissanganarpoq una unammineq malinnaavigissallugu, inernissaa nalunalaarsinnaavoq, pingaaruteqannginnera eqqarsaatigalugu. Tassa Nagdlunguaq Nuullu trinngorniuttussaapput angutini, SAK N-85-ilu femminngorniuttussaapput aamma aqagu. Taamaattumik unammineq una qanorluunniit inerneqaraluarpat, inissisimanermut allannguuteqartoqarnavianngilaq. Uani Karl Frederik tigummitilluaraluarluni inunnik marlunninngaanniit Eqalunnguaq tunilluarpaa. Una SAK-kkut unammineq pissarsiaqarfigisinnaavaat imatut paasillugu misilittakkatigut taavalu Kalaallit Nunatsinni håndboldertartut pikkorinnersaannut unamminerminni sumut killinnerlutik imminut nallersuussinnaanissamut atorsinnaavaat. Albert Lyberth, SAK marloraartillugu isertitsivoq. Tassa SAK-rmiit siunissarissaartorujussuarnik inuusuttunik arsartoqarput, sukkalluinnarput aamma periutsinni arlalinnik pikkoriffeqarput. Illuatigullu GSS-i arsartui aamma inuusupput kisianni misilittagartuujupput. Periarfissangaatsiaq uani Erni A. Johansenip iluatsinngitsoorpaa. Oj. Soorluuna taamaasisoqallattaassasoq uani unamminermi. Junior isersimagaangami unammillillattaasarami. Ja, uani tullarneqaqqusaanngitsoq assaminik attorlugu isertitseriarami taamaasilluni. 3 metertinneqarpoq. Eqqartortarparput GSS-ip holdiata silissusaa. Ullumi isersimaqqaartut ajukkunnanngillat. Uani allannguiffiusuni inissisimaffinni. Taamaattumillu eqqartorneqarsinnaavoq GSS-ip holdiata silissusaa qanoq atorneqarnersoq, ippassaq takuarput. Unammineq pissanganarsimmat arsartut taarseqarneqanngillat, aalajangersimasut sivisuumik atorneqarput. Oj. Bruno Bager, Inuk Olsen, Kuluk R. Lyberth, Lars Jørgen Petersenillu unammineq naallugu isertinneqanngillat, taamaammat qanorluunniit silitsigigaluartoq holdi sungiusaasup inuusuttut tatiginnissusermik takutitsiviginngikkunigit, holdip silissusaa iluaqutaanngilaq. Ippassaq unammineq isumaqanngilaq, arlaannik kinguneqartussaanngilaq GSS-imut. Taava isumaqarpunga ippassaq inuusuttunik misileraatitsivittut taamatut pissanganarneranni atorsimasinnaagaluaraat, eqqarsaatigalugu finalemi arlaat ajoqusissappat tamakku isertariaqalertussaapput, taamatullu naligiiffiusumi isiginnaartut nipituneranni inuusuttut misileraatinneqarsinnaagaluarput, pingaartumik eqqarsaatigalugu unammineq GSS-imut isumaqannginnera. Oqalunnerup nipitsinerinini atorluarlugu GSS marloraartillugu aappassaanik isertitsivoq. Tassa GSS arsartorissaaqigami aamma inini tamani aammalu paarlatsissamaatigissaarluni. Uani Inuuteq Silassen Dahl, Danip tunuaniit ajakkaluarpaa minnerpaamik. Straffe. 2 minutsilu. Isumaga ilumoortoq oqaatigissagaanni uku dommeriusut assut akunnattunik siggallattaarput, taamatut nalorninartunik siggaqattaaramik. Ippassaq aamma unamminermi aqutsinerat tassami naammaginarpallaanngilaq. Aap, kisiannilu naluara sooq aalajangerneqarsimanersoq, uku dommerit marluullutik unamminerit pissanganarnerit naligiiffiusussat tamangajammik tiguaat, kisiannilu nammineq isumaga anisissagukku paasisinnaanngilara sooq. Tassa pingaarutilinnik kukkullattaasaramik arlallit. Soorunami kukkusinnaatitaavugut kisianni unamminerup ataatsip ingerlanerani arlaqaramik. Uani takoqqipparput qanoq sivisutigisumik nalornillutik sussanerlutik utaqqeqqaartut. Una aamma ilumoorpoq Kalaallit Nunatsinni dommerinik nutaanik sassartoqartariaqalerpoq. Uku sivisuumik dommeriunikuugaluarput misilittagaqarlutik, kisianni alloriartoqartariaqarpoq, taamaattoqaannarsinnaanngilaq, piffissanngorpoq inuusuttut sapiillutik sassarnissaat. Aqqa Lukas Lings. Tassa kisianni aamma sinerissami najugallit dommerit amigaatigisaramikkit aamma unamminerit sakkortuut dommeriiffigissallugit. Soorlu Nuummi dommeriusut periarfissarisarpaat ukiut naallugu, soorlu angutini Nuuk GSS-ilu B-turneringimi imminut naapillattaasarput aamma arnat. Taavalu sinerissami imatut unammisassaqartoqarneq ajorluni. Taamaakkami aamma GM-ilernermi tamakkua erserluartarput. Yes, Erni Johansen. Unammisut naligiissileqqillugit isertitsivoq. Tassa uku unammisut eqqissivillutik unammerujoorput ippassaq Norsaq HC-mi GSS unammimmat arsarneq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Takussavarput uani SAK, ja, rundgang venstre aallartippaat, qeqqaniittoq streg krydseriarlugu bakki arsaqarnani qeqqata tungaanut ingerlalluni. Uani soorluuna Iqalunnguaq minutsini marlunnik anisitaasussaagaluartoq. Ajuppaa, ajugaatsiarpasippaa. Ata, takussavarput. Aqqa Lukas, ja, una. Silaannarmi ima. Eqa talinisiarlugit taamatut sukkasuumik ingerlasoq iperartussaagaluarpaa kisianni paariinnarpaa. Una ulorianartupilussuuvoq, takusinnaavarput Aqqa Lukas Lyngip niaqquni passuppaa. Qujaniartaa ajornerusumik kinguneqanngimmat. Ila. Aqqa Lukas anigallarpoq. Søren Kreutzmann isertinneqarluni SAK-mi. Søren Kreutzmann ippassaq aamma unamminermi takutitsilluaqattaaqaaq, sukkallunilu eqaalluinnarluni periarfissanik imminnut tunisaqattaarluni. Qanoruna aamma iseriataaraat Miilu. Tassa Miilu pinnguarpasittutut pissuseqartarpoq, ajornanngippasittutut isikkoqartittarlugit. Uani Nick Andreasip ilikkartariaqassavaa taamatut sukkasuumik Karl Frederik Frederiksen suarfiillu akilersinnaanngilaq, ingerlaannaq saneqqutsittussaavutit. Tassa. Takuarpullu juniorip taamatut ingerlaannaq sukkasuumik siuarmat sanimut. Nikipallukkami. Ja. Taava Miilu periarfissippaa. Ei. Illuatungaani Lars Ole pinnguariaraluarami iluatsinngitsoorpaa. Tassa Karl Frederik sukkagami, anginngitsunnguulluni. Tassani immaqa SAK-mi paarsisuata tulassimalluni sillimaffigiinnassagaluarpaa målmandinilu tatigillugu. Ja, imatorsuaq Karl Frederik siuarfigisariaqanngilaq, silataaniit måleriarneq ajorami. Kisiannilu uani Nick Andreassenip aalajangerpoq sukkasuumik siuarfigisaqattaarniarlugu. Tulattuuguni titarnerup killormut nikuikkuni. Ja. Tassa, matinerissavaa, ja. Unitsiallassavaa. Ui. Una SAK 3 meterimi pissarsiffigisussaagaluarpaa taanna taamatut målmandimut tunniunnerani. Soorunalimi piarinani tunniuppaa kisianni taaneqartarpoq fejlagtigt aflevering. Taamaasilluni. Suna. SAK 3 meterimi pissarsiaqarfigisussaagaluarpaa. Takunngitsoorpara kanani susoqarnersoq. Takussavarput SAK-kormiut systemimik aallartitsipput. Iqalunnguaq stregimi takanna paarsisuutinneqartoq nukitsingaatsiarami, SAK Australianiittumik Albert Lyberthimit nukitsinerarpasikkami taamaakkami mand mod manderaluarlutik Eqalunnguup unitsilluarpaa. Kusanaq, SAK-kkut tunioraalluareerlutik periarfissinneqarnertik atorluarlugu tallimaqarput, GSS team timeout. Assut uani Ernip fløjiminngaanniit isertitani marluk kusananaarpai, utaqqeqqissaarluni syv-syvimik qangatalluni Isak iliuuseqarnissaa utaqqerusaartarpaa. For at vi kan lukke ned derovre. Vi skal kraftedeme til at lukke nu. Det er fandme for nemt. Ned i forsvaret, der pøller de bare lige igennem. Og så står vi og hænger en arm og, ja, en af dem. Jeg er sgu da ligeglad med, om det er jeres. Vi skal sgu da dække op. Ned i angrebet. Kommer vi op, får nogle store chancer. Ja, det er min, jeg brænder. Det er jeg ligeglad med. Det skal da ind. Kom nu! Ja, kom nu. Det er jer selv, mand. Kom nu, drenge. Hey! Kom nu! Hey! Sungiusaasuat Astrup arsartuni nalingaatsiarpai. SAK-kkut ajornanngippallaamik arsamik ingerlatsinerarlugit. Taavalu aamma saaffiginermi periarfissarujussuit isertannginneri aamma eqqartorpai. Uani ilumoorami GSS-ikkut eqqissisimaarpallaaramik, pisinnaasatik ataaterujussuarlugit massakkut illersuinermi arsaramik. Taamatut perusaarnermi periarfissanik tuniseqattaarnerat Krutzip nuannarinngilaat taavalu saassussinermi isertitsinngitsoortarnerit aamma aaqqeqquai. Takussuarput assersuinertik sukaallassaneraat GSS-ikkut. Kisianni tassa SAK-kormi aamma tuneeraatillaqqipput. Presserillaqqillatillu. Iluatsippaalluni. Albert Lyberth isertitami aappassaa isertillugu SAK arfinileraartippaa. GSS taarsiipput Miki A. Hallmann isertinneqarpoq aamma Andreas Lorentzen. Danny Brandt, Nuka Hallmannilu anisillugit takissuarput. Oj! Ei, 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 ei. Nummer 6, Søren Kreutzmann, mianersoq ussummik nittaavigineqartoq. Nutsuttooramiuk Miki saneraaninngaanniit. Miilu. Soorluuna eqqartorsimarpasikkaat Nikki Davidsenip målmandioriaasia uani, aqivippasittarami, ja. Ilaa. Utaqqillaqqippassaannginnami, ammuiaartarami taavalu pulasoqartillugu sprælemandimik taaneqartarpoq, niu pissilluni niu kivillugit. Taleqummut. Ja, taakku soorluuna eqqartorneqarsimarpasittoq. Tassa GSS-imi assersuisuani qeqqani Andreas Lorentzen aamma Eqalunnguaq Christiansen, angitikkataajugamik imatut tassami nukittullu ilaminnaq naleqqiullugu nukitsinerarpasillutik. Ja. Qaangeriminaappasipput assut. Aamma kigaannginnamik. Una Søren Kreutzmannip basketballterpalaarluni misilittaasarnera qeqqata tungaani, Eqalunnguamut Andreasimullu iluatsinnavianngilaq, misilittassallugu kisianni takuarput. Ai. Højre backimi iluatsikkaluaraa kisianni isertinngitsoorlugu. Aap. Aqqalukas Lings, Søren Kreutzmann, Bruno Sandgreen, takanna arsaq uteqattaartorujoorpaat. Iluatsinngitsoorlugulu. GSS-ikkut takanna saassussippassallutik piareersarput. Ilimanarpoq systeminik ingerlatitsilerunaramik Miki ussersorpoq. Junior periarfissarujorujussuaq, SAK-miit Nikki Davidsen asserpaa. Aamma misileeqqilerput. Tamatumuuna Eqalunnguamoorlugu. Tassa systemip aallartiffia taannaagaluarpoq, kisianni takusinnaavarput allatut ingerlatippaat. Ja, tassa systemi siunertaqartarput tamarmik, kisianni imaanngilaq tamarmik ataatsimik naammassiffeqassasut, uani Mikip takuaa allamik periarfissaqartoq taamaasilluni ingerlaannaq takullugu allamukarlunilu. Tassa Miki takunnillaqqittorujussuusarpoq, isersimagaangami GSS-imi arlalippassuariartigut ilani periarfissilluartarpai. SAK 5-1-imik assersuipput. Ai, Andreas. Rosing sisamassaanut isertitsilluni GSS aqqanileraartippaa. Assut tigummiuminaatsippaat SAK-rmiut GSS. Qanoq isersinnaassanerput unitsikkiassallugit. Tassa immaqa tulaamilaarlutik silataaneernissaat. Ui. Minutsit marluk angusinneqartussanngorpormi. Andreas Lorentzen. Tassa misilissinnaavaa SAK-rmiut tulanngallutik, tulannganerullutik assersuillutik målmandertik ikiorluarlugu. Massakkut qaangertillattaagamik, ja, GSS-ermiut timikkut nukitsinerarrakkami amerlanerit taavalu sukkasuumik aamma periaaseqarlutik. Yes, Aqqalukas Lings. Taakkuinna pikkoriffigisaqigamiuk taamatut isertitseriartarneq. Ja, uani. Aamma stregiminngaanniit aamma ikiorneqarluarami. Ikinnerussuteqarnermini Lars Ole Lyberth ilummuuallalluni bakki tigusussagaluarpaa fløj ammarlugu. Kisianni fløj ilisarnaatigivinneq ajorpaa taamatut assersuerusunneq. SAK-rmiut suli sassasingaatsialaartumik assersuipput. Tassa illit oqarnittut Carl Frederik Junior silataaninngaanniit imatut immaqa sakkortunerpaanut ilaarpasinngilaq. Ja, taanna nukittuffiginerpaajunngilaa taamaattumillu aamma uani takuarput, kisianni tassami tulanngalluni forsvarigassaavoq Carl Frederik. Lars Ole oqilasoriniarlugu. Ja. SAK-rmiut aamma sukkalluinnarami una. Ai, nummer 6, Søren Kreutzmann, angumavaa. Bruno Sandgreen periarfissaq taama angitigisoq isertissimassagaluarpaa. Unamminermi uani katataajartussanngikkunik SAK-mut pingaaruteqarpoq periarfissat tamakku takkuttut atorluartarnissaat. Miilu bakkimut inissinneqarallarsimavoq. Immaqa. Benoit Spes. Oj! Sakkortungaatsiartorsuarmik. Ja, Andreas isiinnaavilluni ingerlaannaq anisilaaqqippoq. Immaqa pitsaanerussooq Andreas isertinnaveersaalaaraanni. Asuki. Imaluunniit nammineq iseqqikkuni mianersornerilaalertariaqassaaq. Ja, tassa uani Andreas kisimi pisuutissallugu ingasappallaassooq taamatut GSS-ikkut illersuinerat eqiasuppasingajattutut isikkoqarsinnaagami, imatut sukkasuumik aalasoqanngilaq, siuartoqarneq ajorpoq unitsitsiniaajartorluni taamaasillunilu. Tassa imaassinnaavoq ila ajugaareersimallutit baanimi isertit. Taavalu immaqa aamma finalemi angutereersimanertik taanna eqqarsaatiminiitissinnaavaat aqagumullu sipaakannernissaat. Kisianni mianersuuttariaqarpoq taamatut eqqarsartaaseqarluni unamminermut avalinnissaq, tassami unamminerni taamaattuni asuleertuni imaluunniit nukitik sukannagit eqqissillutik unammisuni ajoqusernerit annertuut takkuttarmata. SAK-kormi iluatsingajalluinnaraluarpaa amerlanerunarmini. Kisianni immaqa sukkanerulaamik arsaq tuneeraasimasuugunikkit periarfissaq anginerusoq qularnanngitsumik takkussimasinnaassagaluarpoq. Arriikajalaartumik tuneeraattoorami. Uani takussavarput GSS ikinnerunerani SAK qanoq. Sassasingaatsiartumik. Ja. Tassa ippassaq SAK-kormiut Nagdlunguamut, Nagdlunguamumma ila unammipput. Ja. Unammigami assut taanna iluatsilluarpaat sassasingaatsiartumik assersuigamik. Uanilu takuarput GSS-imi arsartut ataasiakkaarlutik pulaniarsarisaqattaarput, 3 meteriinnallattaarlutik. Taamaalinerani sekundit aaneqarput. Piffissaq ingerlaterujoorlugu. Naammatsilernissartik qanillisarujoorpaat. Taamaasilluni illersuinermi sivisuallaanngitsumik ikinnerussuteqarlutik. Antariarsi. Andreas. Takanna iseqqippoq. Ja, una. Miki atuareersimagunarami. Tamatta. Uai. GSS-imi nalunngilarput Mikip saavani driblernissaq kukkunerulluinnartoq, sukkasoorujussuarmik arsaq tigusarpai. Yes. Takanna SAK team timeout, qanormita oqaasissaqassagut sungiusaassava. Okay, forsvarmi taamaaliunnassavat, ingerlaannaq tikipallattarlugit aporlugit. Ila, nikeraarnat, uani nikittaqattaalaarput, piareernerulluta. Anigaanni taava siunersaalaartarsinnarlugit. Taakku, taakku, taakku. Ila, unamminersiuk. Unamminerusinnaasut tamassi. Ilaannarmi ajugaasarami taamaaseqqikkuni anisaassaaq. Ai. Ja, ila. Ai. Assersuinermi taamatut sassasinnertik ingerlatiinnassarpasippaat taava saassussinermi soorluuna Andreasi anisitaaqqinnissaa anguniarneqarpaluttoq. Ja, takussavarput. Iluatsissaneraa. Ja. Tassa Andreas anisitaaqqikkini unamminermi uani iseqqissinnaajunnaartissaassagami GSS assersuinerini sanngiilliallassitaasinnaavoq. SAK-kormiut arsaq. Au. Iluatsingajavikkaluarpaa Søren Kreutzmannip. Arsaq animmat GSS-imi attorneqarnikuulluni SAK. Takanna arsaq suli paarivaat. Nukannguaq Bruno Søren Kreutzmann. Uku Suulup stregimut tunniukkiartagai iluatsinngitsoortut arlaqaalupput. Taamatut niaqut tunoqqullugu immaqaluunniit portusuumik tunniukkiartagai iluatsinngillat, paasisariaqassavaa una U18-iunngilaq GSS-imut Kalaallit Nunaanni inersimasut pissartanut unammivoq. Tamakku atussallugit pisariaqanngilaq uani unamminermi. Oj. Tassa. GSS takanna. Isertitsinialussalluni SAK-mi avalassimangaatsialaarput. Aamma isumaqarpunga taanna ajunngitsoq, tulakkunik timikkut nukersornissaminnik ajornartorsiuteqarsinnaanerat ilimanarami. Taamaasilluni sukkassusertik atorlugu siuarlutik taamatut assersuinerat isumaqarpunga ajunngitsoq. Miki. Danny Brandt. Aqqa Lukas Lingsimik asserneqarami arsaq animmat. Hjørne. Eqalunnguaq Christiansen isertitami sisamassaa isertillugu GSS 13-eraartippaa. GSS 13-eraartillugu sisamassaanik isertitsisuuvoq nummer 13, Eqalunnguaq Christiansen. Aqqa Lukas. Suulut. Aqqa Lukas. SAK-mi nummer 21, Aqqa Lukas Lyngse, silataaninngaanniit pissilluni isertitseriallaqqissukasiuvoq. Immaqa atorluarnerisinnaagaluarpaa immaqa presseriarlutik, krydserlutik, systemini ingerlatsillutik, streg screeneritillugu, Aqqa Lukas inissarsitillugu. Massakkut stregimut tuniseriaqattaartarneq iluatsinneq ajorami. Oj, straffe. Oj. Pisserialersoq. Aqqiilisissappammi takussuarput. Tassa. Ja, straffiusussaagaluarpoq. Pissilereersoq Bruno uninnani. Tassami arpannani aportikkami. Ingerlatiinnaramiuk. Kisiannimi qularnanngitsumik unammineq naagaangata dommereqataasa nalilersartaramik allattuullit tamakkua qularnanngitsumik aamma taaneqartussaassapput. Ja, unamminerit tamaasa observatørimik taasagaannik dommerbordimi peqartarpoq, taassumalu malinnaavigisarpai dommerit. Taava qulequttani assigiinngitsuni karakterilersorneqartarpugut 1-imiit 5-imut. Taavalu unammineq sakkukissimanersoq imaluunniit sakkortusimanersoq aamma nalilerneqartarluni. SAK sassasissimik assersuinertik ingerlatiinnarpaat. Ai, iluatsingajavikkaluarpaallumi aamma. Nikki Davidsen målini inissisimalluarami Andreas Lorentzen isertitseriartoq asserlualaavippaa. Uani. Aqqa Lukas Lingsi arsaq tigitinnagu aallarsarujussuareertartuuguni silataaninngaanniit isertitseriarluni. Ila, takuarput. GSS assersuisui taamaasilluni aamma anillattaqattaalersinnaagaluarpai, taava stregi inissaqarnerulerluni. Stregi taanimiinngikkiaraangat taanna 3 meterit missaata tungaanut siuaqqalaartarpoq taamaalilluni. Aqqa Lukas Lingsip silataaneernissaa ingalassimatitarlugu. Soorlu aana. Suani. Arsaq illuaninngaanniit aggilernerani krydsersinnaagaluarpoq soorlu. Nalinginnaasumik systemimi ingerlatitsinngikkaluarlutik. Uani aatsaannguaq Patrickip annaassaani takuarput isumaqatigiissut atorneqartartoq. Målmandip sorleq tigummissaneraa taavalu paradertut sorleq tigummissaneraat, taamaasilluni Patrickip atuarluarlugu ajornarpasinngitsumik Bruno Sandgren silataaniit isertitseriartoq tiguaa. SAK arsarnera oqaleruttorlugu qeqqaniittorujussuuvoq, qeqqata tungaanoortorujussuuvoq. Sorleruna, Eqalunnguaq. Naa, taanna mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Uani SAK-kkut misilissinnaagaluarpaat isoleringimik taaneqartartoq, tassa Aqqa Lukassi taavalu taanna marluinnanngortillugit stregi højre backimut, backip illuatungaanut ileriarlugu. Taamaasilluni forsvarit Aqqa Lukassiminngaanniit peerteriarlugit taanna kiserngorutillugu taava mand mod mandertillugu. Suu, Aqqa Lukas Lingsi aamma mand mod mandimik sukkangaatsiaqigami, unamminerni allanut takutittareerpaa aamma mand mod mand pikkoriffigalugu. Andreas Lorentzen Miki Heilmannilu aamma imminut ilisarisimalluaqigamik una iluatsitaat takuarput. 15-8. Unammineq immikkoortua siulleq naangajaliivippoq. Tunniussimasuuniuk. Tassami tunniuteriaraluarpaa inissilluanngitsoorami. Inuuteq Silassen taali periarfissangaatsiarsuarmik pisimassagaluarpoq. Taamaasilluni unamminerup immikkoortua siulleq tassunga naavoq, GSS 15-eraaqqavoq, SAK arfineq-pingaseraarluni. Unamminerup immikkoortup aappaa aallartinngileriarpat toqqaannartumik aallakaatitseqqissaagut, sungiusaasut tassani neriuppugut apersulaarsinnaassallugit Inussivimmiit qujagassi.